is cáin a ché ríist. Cétain is an ráit. Tá fír mar sin. Bhí me gur aonse chuit. Yeah, right. Ach, bhí drónir de air méall in Max. Stop má bhean ar bhhar a tíana ví tú. Price na bhátí héins tá seirta. Íra níos beagú tam an íonna bhuí. Sé, ach ce stoppa sé. Scar bheits píine befanteag daoine. Be chat. Áinéidir go de húnú sa tu ceisina deirtú táda chuirtú. Héimus, chu cintas tá mo hín seo bhí seam. Éad húna. Bhí hín sin na fáda húns de scratch ar hén. Seachanú níla námum le le chuirtú. Mám siú míid na leir tefarína ma? Tá sam, tá sam. Níir tú na ní choláigimucht? Le lá. Ní cholá tá den teirig di chléima. Á bledar a héimus. Waikil, bych cílad ma bhar. Tic, tac, ní cholá.